Simba tuh. Simba tuh. Lawan nggak dia? Kalau dia kedut-kedut, Simba lagi dia. Double strike guys, bisa lagi. Simba lagi. Mantap. Langsung strike ini. Dapat juga, Pak. Nggak ada. Simba lagi. Langsung strike lagi tuh. Langsung mana, Pak? Angkat, Pak. Wih, babon tuh Simba ya. Oke. Babon nih mah. Waduh, patutnya kena, nggak apa-apa, biarin terus. Awas, pancing, awas bro. Rawing guys, mantap. Serok di depan nih, serok di bawah sini kalau mau serok. Jelek, nanti kayaknya jelek, serok di bawah jelek. Seperti itu. Oke guys, setelah ditunggu-tunggu dari sekian lama guys, akhirnya babonnya naik. Tahan dulu, seroknya tahan dulu. Kurang maju. Kalau nggak Simba, ikan lipas.